4G ger y llu, yn cysylltu'ch cymuned chi. Mae wedi dod i'r amlwg fod y creaduriaid estron yn cymryd drosodd cyrff bodau dynol. Ers dechrau'r wythnos, mae adran ddiogelwch y Llywodraeth, yr heddlu, wedi bod allan yn hela'r creaduriaid estron. Roedd ei hymdrechion yn llwyddiannus, ac mae un creadur bellach yn y ddalfa yng ngorsaf y dref. Mae gwyddonwyr wedi bod yn gwneud profion meddygol ar y creadur ac wedi creu rhestr o'r symptomau posib. Rhif 1, mae nhw'n gaeth i'w ffonau symudol. Os ydych chi'n gweld rhywun sy'n methu goroesi heb ei ffôn, byddwch yn ofalus. Dyma un o'r symptomau hawsaf i'w adnabod. Rhif 2, diffyg hiwmor. Os ydych chi'n ddigon dewr i fentron agosach, dywedwch joc wrthyn nhw. Os dydyn nhw ddim yn chwerthin, mae'n bosib eu bod nhw wedi ei effeithio, neu efallai dydych chi ddim yn ddoniol. Rhif 3, siwgr. Mae byw fel bod dynol yn waith caled, ac mae angen cadw lefelau egni i fyny. Bydd creadur estron yn bwyta ac yn yfed llawer iawn o siwgr. Rhif 4, diffyg cwsg. Does dim angen cymaint o gwsg ar y creaduriaid. Mae nhw ar ei hun yn hwyr yn y nos ac yn hoff iawn o'r tywyllwch. Diolch am wrando ar y cyhoeddiad hwn gan 4G ger y llu, yn cysylltu'ch cymuned chi.